在要来看我们的 mountain guide 在 before 爬山的时候会聚集的地方，让我们看。大家好，我现在在神山公园，来我们去问一些爬神山的专家，问他们一些关于爬神山的问题，因为他们一个星期爬3次哦，而且他们还是土生土长的本地人，不过他们还问谁？现在我们也是要来访问一个神山的 legend。沙巴神山有哪些禁忌？ Salah satunya yang tidak boleh dibuat ialah kita mesti bagi tahu pelancong kita, pelanggan kita jangan buat bising sepanjang perjalanan. Maksud saya yang berteriak begitu, dan tidak boleh memindahkan sesuatu benda sepanjang perjalanan. Sama ada batu atau benda sekalipun atau memunting tumbuh-tumbuhan. Pantang larang di Gunung Kinabalu. Ada 4 yang paling utama ya. 1, kalau boleh jangan buang sampah. 2, kalau boleh nampak apa-apa tumbuhan jangan petik, jangan merosakkan. 3, kalau boleh jangan bagi apa-apa makanan dengan apa-apa binatang. 4, yang paling penting jangan tinggikan suara atau jangan berteriak, jangan buat perkara yang tidak senonoh. 还有对神山要心存敬畏哦。上下沙巴神山有哪些技巧？ Tidak membuat satu perjalanan yang kelang kabut. Kita mesti remind them, just take it nice and slow. That's my advice ya. Ini bukan pertandingan, tapi ini pendakian Gunung Kinabalu, kita mesti buat yang terbaik. Ini kita punya holiday, you have to enjoy. Sebenarnya Kinabalu tidak susah kalau kena dengan teknik dia lah. Jadi pertama sekali selalu kita buat taklimat kepada pendaki. Bila mana kita menggunakan pendakian, memadai hanya jalan perlahan-lahan, tidak perlu rushing, jangan terlalu lama berehat supaya kita boleh aklimatis dengan keadaan dulu. Maksudnya biar slow tapi konsisten, biar slow tapi jangan lama berehat. Waktu turun, memang turunnya agak lebih mencabar daripada naik, sebab bila mana turun kita punya kaki semua ataupun lutut semua sudah letih. Jadi bila turun tu pun jangan terlalu rushing, biarlah slow and steady saja untuk mengelakkan sebarang perkara yang tidak diingini berlaku. Biar perlahan-lahan ya. Mendaki itu kita tidak perlu macam rushing, kita slow jalan supaya mereka tidak penat dan tidak cepat dapat altitude. Satu kaidah yang sangat baik untuk zigzag untuk turun, sebab dia baik untuk lutut lah. Zigzag mendaki mendaki itu sangat bagus juga, sebab kalau kita terus mendaki go straight up dia sangat penat lah. Bagi untuk para pendaki yang first time itu tidak baik untuk laju dan juga tidak baik untuk terlalu banyak rehat di pondok, macam 2 atau 3 menit itu sangat bagus. First kali biar jalan tuh perlahan tapi tidak berhenti. Jalan step pelan, langkah kecil-kecil tapi tidak pernah berhenti. Itu adalah step orang buat lah. Biasa kalau turun mengelakkan lutut kamu sakit. Sebab turun ini biasa lutut yang selalu sakit, so kita buat zigzag lah macam ini. Okay. Kita kena avoid itu tempat-tempat yang masalah sebab dia terlalu licin. Kalau untuk naik biasa kita take it very slow and steady saja lah. Lagi pelan lagi bagus sebenarnya untuk mendaki. Kalau kamu jalan lagi cepat dia cepat penat. So you just take it very slow and steady. Kalau pendaki ini kadang-kadang dia pakai kasut yang tidak ngam. Biasanya lah. Paling bagus di sini lah untuk pakai mendaki Gunung Kinabalu lah. Hujan kah, masa kering kah, dia tetap akan grip. Renal Trail 和 Kota Balu Trail 有什么区别？ Perbedaannya, memang ini kedua-duanya baru. Tapi ini Kota Balu Trail ini yang paling terbaru. Perbedaannya, kalau kita jalan melalui Renal Trail, cantik dia punya pemandangan. Walaupun dia jauh sedikit kalau dibedakan dengan Kota Balu Trail. Manakala Kota Balu Trail ini paling mencabar karena dia melalui tali sepanjang daripada checkpoint sehinggalah ke Laban Rata. Jadi itu dia punya perbedaan. Renal Trail ini sebenarnya adalah jalan alternatif selepas gempa bumi. Dia ada dalam lebih kurang 100 meter lebih panjang daripada trail sebelum ini, dan ini adalah normal trail yang kami akan guna untuk ke puncak lah. Dan Kota Balu Trail pula dia adalah trail yang digunakan oleh pendaki untuk ke puncak pada tahun 80-an macam itulah. Dan sekarang saya boleh cakap Kota Balu Trail ini dia dibuka untuk pendaki-pendaki yang kita boleh cakap adrenaline hunter. Sebab Kota Balu Trail ini dia ada mencabar sedikit, sebab for 1 km diorang akan naik atau turun menggunakan tali lah. Dia punya gradient pun dia sangat curam lah. Salah satu cabaran di sana adalah permukaan batu yang licin. Jadi kalau siapa-siapa yang takut dengan ketinggian itu tidak direkomendkan untuk mencoba Kota Balu Trail lah, sebab dia memang akan jadi sangat susah. Kalau kamu mau buat juga di Gunung Kinabalu, kamu boleh coba itu Via Ferrata lah, sebab dia ada lebih banyak safety daripada Kota Balu Trail. Moser 是什么？ Mosar ini ialah rescue team dalam bahasa Inggris, dan dia telah diatur oleh Sabapak semenjak berlakunya gempa bumi. Sebelum itu Mosar tidak ada. Mosar sebenarnya dia adalah Mountain Search and Rescue. Dan satu-satunya pasukan penyelamat di Gunung Kinabalu sajalah. 如果有紧急事故发生 ，Moser 会采取什么行动？ Mosar akan mengambil tindakan dan memeriksa masalah sama ada kecederaan dia taruh ataupun kita tengok macam mana lah jenis kecederaan dia. Biasanya kecederaan yang pernah berlaku di Gunung Kinabalu ini macam patah kaki, patah tangan dan terselir yang taruh lah macam membengkak dia punya terselir. 如果有登山者在登山的时候走失了怎么办？ Kami akan rujuk dengan Sabapak dan kami akan ikut sama-sama carilah itu orang yang hilang di sekitar Gunung Kinabalu. Thank you.
出现高山症怎么办？ Okey, sekiranya ada pendaki yang tengah naik tiba-tiba mengalami altitude mountain sickness, dia punya simptom tu ada yang rasa pening, lepas tu mau muntah, lepas tu rasa mau pingsan, rasa susah bernafas. So tips dia lebih baik turun terus. Dapatkan bantuan apa-apa kecemasan dari Mosar ataupun Samapap, lepas tu guide akan escort turun sekiranya ya pendaki masih boleh bawa turun ataupun akan diusung menggunakan stretcher. Thank you. 带你攻上神山的山岛，到底具备了什么条件？ Sebelum seorang itu mau jadi maling, sekurang-kurangnya nak kena jadi porter dulu ataupun perlu mendaki Kinabalu sekurang-kurangnya 10 kali ataupun pernah untuk jadi porter. Karena kita selalu naik turun dengan gunung, jadi kita biasa dalam keadaan trail. Kedua, perlu ada kursus. Jadi kursus ini dianjurkan oleh pihak Taman Kinabalu. Kursus seperti pertumbuhan cemas, macam mana mengendalikan pendaki begitu. 登山者会遇到怎样的挑战？ Kebanyakannya satu pasal altitude lah. Altitude memang 90% pendaki memang dia akan terasa perubahan altitude kalau yang tidak biasa lah. Tapi dalam 70-75% dia memang akan boleh overcome altitude itu dalam first day, and then another 10% to 11-12% dia boleh recover on the second day lah, and the rest dia memang tidak boleh recover. So on the second day dia memang tidak dapat naik ke puncak. Sebab kalau bercakap pasal altitude ini sebenarnya life threatening, so kita tidak boleh paksa untuk naik ke altitude yang lebih tinggi lah. Yang kedua, cabaran paling banyak yang saya nampak di sini dia bukan sebenarnya trail atau gunung lah, pasal fitness sendiri lah. Kebanyakan pendaki diorang on the first 1 or 2 kilometers diorang power up, and then lepas itu diorang punya tenaga sudah berkurangan, sudah habis, so the rest punya perjalanan diorang memang akan rasa susah lah. Jadi saya punya nasihat untuk naik gunung tu for the first 2 km kena pelan-pelan lah. Cabaran memang banyak dalam masa sekarang ini, memang selalu hujan. Jadi tips dia kena kasih sedia raincoat lah, raincoat. Mesti hati-hatilah sebab ikut cuaca, kalau hujan memang licin sedikit. Permukaan jalan memang licin lah, terutama akar-akar kayu, bebatuan sama itu memang licin lah kalau musim sekarang hujan. 如何确保登山者可以愉快的登山？ Okay, good question. Sebenarnya kalau mau naik gunung ini jangan terlalu banyak pressure lah. Kalau boleh, kalau maling gunung dia bagi tahu kamu normally will take about 4 or 5 hours to laban rata. Don't look at the time. Don't look at the 4 or 5 hours. Try to target 6 or 6.5 hours for the first day. Because on the first day kita tidak perlu rushing, kita tidak mau kejar masalah. Kena sentiasa bergerak perlahan-lahan supaya tidak terlalu penat lah. Kalau sudah terlalu penat tuh apapun kita tidak boleh enjoy. Coba berjalan perlahan-lahan tapi continuously. Kalau mau rehat, kita rehat dalam in between 3 or 5 minutes so you can recover your energy. Kalau boleh jangan jalan seorang-seorang lah. At least kamu ada kawan untuk bercakap. So sentiasa berbual dengan kawan atau guide lah. Thank you. Yeah, you're welcome. Siapa nama kita? Saya Julemin, merupakan penguasa station untuk side station pengalaman di Gunung Kinabalu. 高山症有什么症状？ Antara simptom dia, yang biasanya yang kami perasan, dia selalu menguap, lepas tu selalu macam ada pening-pening, sedikit sukar bernafas, itu yang biasalah. Lepas tu pertengahan dia, orang akan ataupun pendaki akan rasa mual, muntah-muntah, kadang-kadang sakit perut. Yang tahap kritikal tu yang dia rasa macam dia lemas. Lepas tu dia tidak sedarkan diri, dia boleh sampai tidak sedarkan diri dan sebagainya. 如何避免高山症反应？ Kita sebenarnya sebagai manusia biasa, EMS ni boleh hadir kepada siapa-siapa saja, sama ada kita ini biasa dengan pergunungan atau tidak biasa dengan pergunungan. Apa yang perlu kita tahu sebelum kita melakukan aktiviti yang ekstrim, terutama mendaki gunung yang melebihi 2000 meter aras paras laut, dan khususnya kalau di sini Gunung Kinabalu, satu, kita perlu rehat yang cukup melebihi 6 jam. 6 jam dan ke atas. Kenapa? Sebab bila kita mendaki gunung yang melebihi 2000 meter aras paras laut dan ke atas, kalau kita tidak cukup rehat, kita akan bermasalah dari segi oksigen dalam badan. Kurang oksigen. Kalau kurang rehat, maknanya kurang oksigen. Dia akan memudahkan kita berhadapan dengan isu-isu kekurangan oksigen di setiap level. Bila kita mendaki, makin kurang oksigen. Mendaki lagi, makin kurang oksigen. Kita perlu cukup rehat untuk melengkapkan ataupun bekalan oksigen yang cukup di dalam badan. Yang kedua, kita perlu ada training juga sedikit-sedikit sebelum kita mendaki ke Gunung Kinabalu. Training untuk ketinggian lah. Jangan first time kita mendaki terus naik gunung yang begitu tinggi. Sekurang-kurangnya kita ada pendedahan mungkin di aras, kalau biasa di lower level, contohnya kawasan bandar, kita kena pergi 1000 meter, 1500, 2000, kemudian pada akhirnya kita mendaki ke kawasan puncak yang tinggi. Bila mendaki, banyakkan minum air sebab air itu sangat membantu. 针对高山症的应对方法， Dia akan start daripada maling pelaporan tu, lepas tu pihak taman akan respon bersama dengan pasukan Mosar. Sebab EMS, kaedah rawatan yang paling baik adalah dibawa turun ke lower level untuk mendapatkan oksigen yang lebih. Tapi untuk awalan di atas kita akan bagi oksigen lah. Kalau dia terkawal, dan kita biasanya akan perhatikan lah, akan pantau dia sepanjang keberadaannya di atas. Thank you. Sama. 你学废了吗？